Hapjan pen Daldili adak kacheleng atovar KAAC pen kaselam piji aphan abarim BDC chairman Dilip Singh beahin pen choningri pon. Thang niphai koi rapli arni lakha kre sirkyap dhalsari constituency ke parlo Hapjan pen Daldili wofong timung arong kacheleng atovar slab carver akele ke hinopik ajok wofong timung rong asar SGB doloi timung Rongasor mohon lekhe kania rong piatum amithanga khia dot pen tangka chirungsi kalwar ka hinwadim kaselam pon pedolo swapor ahut lakha kri sirkep dhansari constituency abarin BDC chairman Dilip Singh be Pumri Damsi Karbianglong Autonomous Council ACEM Dr.Tuliram Ronghang aphan Rabjin pen kacheleng atowar lapen kalwar kaselam pipon vegji aphan choningri pon pedolo Aduntu lakha kri sirkep dhansari constituency arlo kachingthur amo kelele nai pulote dhansari a constituency alongta jongdamme lason si hospital osomar loka charli ahem towar lapen kaprek government akirap kelong dunde atumta dupiklang lapot si prabjin pen karbianglong autonomous council EM tilotama hansu aphan sitame dhansari arat akisungalong nangrap dunlek thaputa kachung ripon adulo News report Karbi News Live. Saksilo kasi nilipini choningri dundi Karbianglong Autonomous Council CM Chief Executive Member ake hai Dr. Tuliram Ronghang sarpan choningri le thotlo nili aprang na thang niglo lasi nono bangke nili thang masi adim long doiglo lasi prabjin pe la bangso atovar laban ke lada laso carver prabjin pe nang bunai piji phansin nili hin pen choningri dunlo gala